Girl, guess who deh yah? King Alvin up in the building. Watch out, man look like Justin Bieber. Releasing dopamine, dopamine. Today is Boxing Day. The day where Tyson and Holyfield fight. And mi nuh remember who lose, but yeah. But anyway, vlogger, we deh. We just deh, just a breeze out with the family. We have a drink up and thing. You know what I mean? Everybody deh. We deh pon the next, we pretty much deh at the next house now. Inna Saint Ann's. You know what I mean? Nuff a unu know, in the beautiful country. So where we have the farm. Everybody deh and things. So, yeah, we deh. Yuh a tek everything, Jeremy. Eh? Yuh a tek everything. No, no, just deh a vlog, you know. It's all about my life. See my uncle deh. Big up yuhself. Uncle Ever that. Yeah. Everybody deh, you know what I mean? So, yeah. We deh. Up yah kinda start get likkle chillsy. So mi a put on my sweater 'cause mi nuh waan get no sick again. Yeah, man, mi bring mine, man. Yuh think mi learn my lesson, you know? But anyway, we deh. Vlog world. We just a go and tek it easy. Yeah, I eat some food now and just go and journey with your boy. You know what I mean? Yeah, man, you know it's your boy Young Money. Mike up in the building. King, king. You know we here right now. From look from my head to my toe, I'm rich. Yo, nigga, right now I'm touring the place. Everybody look at my shoes. I stole it on Orange Street. I grab it off a mannequin and cut down the road. This stop, I went on Ioanna's on King Street and I saw it on a mannequin and I grab it off. That's what they call ghetto hustler. Yeah, man, I just grab it off. But right now, we just focus on the food. Right now, I'm very hungry. Dem carry me down here about 3 hours and a mek mi dead fi hungry. Oh, good. You know what I mean? Mek mosquito down here bite me and all these things. I'm a superstar. I'm on TV. Oh, yeah. So what you think? I just realized. So, and no picture, and no picture. Yeah, you know mi, I follow you. Shine so bright, they are fading. Tin, tin, Lataya. You go come in the camera quality. Wow, everybody meet my good up wife. Yeah. My good up. Yeah. Damn, you make you do a go your wife ugly. I want pretty. She look nice now, we look match. We match now. We look good together. Same way, so hot gyal a hot gyal, sweet like a honey. X to the 5, she nuh drive in a sun. Oi. So, my darling, what you wanna tell everybody on a special day today? Compliments of the season. Hear that? Compliments of the season, a big word that. You see it? Yeah, but anyway, vlogger, we deh. We just deh a vibe with the whole family. See everybody there. Family! No, mi nah sing that song deh. Every time something bad happen pon that song deh. Mi nuh, that song is a nice song, but mi realize people ever dead. Oh, really? Yeah, like that song deh, something. But big up yuhself, Popcaan. But anyway, vlogger, we deh a build a vibes. Go and journey the boy. Yeah. Me and her a Netflix and chill until when the sun come up. Head a rest pon mi shoulder, me and her a cuddle up. Yes, sir. Ask mi again. Who deh with mi? Ask mi one question. She get shy now. All of a sudden, the likkle camera, she deh pon camera. When she deh pon, ask mi question again. Seh nuh ask mi, ask mi. Ask the question. Wait, ask mi again. Tell her about Easter. Go tell her. Tell her about Easter. Tell her. Tell her about Easter, man. Why you want tell we? No, no. Tell her. Tell her. Tell her. Easy deh. So unu gone all kind of religions things, you know. Unu shift from the concept of God, unu gone to things, man. Tell her about Easter. Tell her about Easter. Nuh stress mi out. Wah gwaan now, bredda? Weh yuh deh pon yah now, Steve? Alright, Sunday dinner fi eat, yuh know, bredda. 'Cause right now it's kinda sticky. We deh 3 hours now in the kitchen, yes. Why, one or two pass, yuh know, but hold on, I think one just passed. Watch a bredda yah fi a girl. Seh, yeah, fish. Bruh. No, we nah fish. No fish. Weh seh yuh a do, Steve? A fish yuh a fish. Swim around. Yeah, yeah, yeah. Swim around. Yeah, yeah.